Swngsara achai faike waisala jotono mathinai. Jing jotono shawi mano fiasarai omoi kisha zorawo. Thimanile khao goshui naimannani belai natugo. Amarpur Twidu Khampar Amarpur Kaham Jamatia tebuku mathai ni 1.5 বছর omorni khachuk shab sajla Kaham Jamatia thangnai June 25 tariko Swngsani sinia beram hamya bai manjagai mafa boyong jo bucu te taku buku rono hibu o Swngsar Yakarwi Chukhao Kaham khasuksa kaham asuk serayo te besek se thanggui tongnao langmani chobao phandra sinai ma farok hanai te besek chaitumungba chaituk jasinai haibo maya kari bera te tamo sasinani tamo beram baiba manjak jakhana khasuk saka khasuk saka nono tu besek se wansu tongman nono tu besek se iman tongman